Саҥа тутуу сайдыы суолун саҕар. Муома улууһугар бу сылга 18 эбийиэк тутулла турар. Тутааччылар мантан 11 эбийиэги үлэҕэ киллэрэр соругу туруоруналлар. Киин хочуолунай тутуутугар Кристина Кривошапкина сырытта. Тутулла турар объектартан биир саамай сүрүнэ улахан кыамталаах аныгы оборудованиелаах хочуолунай буолар. Саҥа тутуу биэс эргэ хочуолунайы солбуйуохтаах. Билиэн бетоннай буолар основной үлэтэ бар турар. Оһохтору туруордубут, фундаменнарын барытын бу туруортаатыбыт, билинээтибит. Фундамент кэнтэр хомуйута трубалары техническая часть котельная барыа. Теплотрасса тутуутун Новосибирскайтан сылдьар биригээдэ ыытар эбит. Теплотрассаны евросеттар хомуйаллар. Еврострой субподрядчиктар Новосибирскайтан сылдьаллар. Хонууга ыытылла турар тутуулар үлэлэрин көрөн, бырабыыталыста председателин солбуйааччы Виктор Викторович Омуков бэйэтин санаатын үлэһиннэ. Мин бу улууһугар 2010 сыллах кэлэ сылдьыбытым. Онтон бу билигин 2015 сыл кэлэммин бу тэҥнээн көрдөххө бу үлэ бөҕө барар эбит, тутуу бөҕөтө бу оскуолада тутуллар, дьиэ бөҕө тутуллар эбит, уонна бу нефтебаза тутуллан бүтэр. Уонна бу быйыл Дороги Арктика диэн улахан тэрилтэн тэрийбиппит кыһын бу тохсунньу ыйга. Ол тохсунньу ыйтан үлээн хамсаан уже аҕалаан уже билигин бэйэтин объектарын тута сылдьаллар, ол иһин бу улууһугар улахан хамсааһыннар бааллар диэн этиэххэ наада. Аны күһүн саҥа тутуулар үлэҕэ киирэннэр, дьон-сэргэ үөрүүтэ үксүө диэн эрэнэбит. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.